Аԥсуаа рдоуҳатә ԥсҭазаара ахарҭәаараҿы Шьазина Агрԥҳа еиҿылкаауаз аусқәа маҷӡамызт. Лара еиҳабыс даман Фазиль Искандер ирҿиамҭақәа ирызкыз жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль. Шьазина Агрԥҳа илыбзоураны ари афестиваль есышықәса зны Аԥсны, анаҩс Урыстәыла имҩаԥыргон. Лара ихацлыркыз аус иахьагьы аԥсы ҭоуп. Афестивальқәа реиҿкаараз Шьазина Агрԥҳа илхәыцуан асиужетқәа, иаԥылҵон ауаа здызыԥхьалоз, изгәылазхалоз ауаҩытәыҩса идунеи, еилылкаауан акультуратә, алитературатә усқәа реиҿкаарала Аԥсны ахьӡ аӡыргара шаиуаз. У всех людей есть свои имена и фамилии. Шьазина Агрԥҳа илыбзоуран Аҟәатәи аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер ихьӡ ахҵарагьы. Ари ахҭыс ҟалеит 2017 шықәса рзы. Адокументалтә фильм аҟны ицәажәоз асахьаҭыхыҩцәа, арежиссиорцәа, аҟазара аусзуҩцәа гәыблыла дыргәаладыршәон Шьазина Агрԥҳа. Лара лан лыжәлантәқәа, Агерзмаақәа, аҟазара ду рылоуп. Маиа Герзмааԥҳа акәашаразы Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ лыхҵоуп. Ашәаҳәаҩ Хьыбла Герзмааԥҳа Аԥсни Урыстәылеи жәлар драртиступ. Аԥсуа культура, аԥсуа ҭоурых, аԥсуа ԥсҭазаара, доуҳатә ԥсҭазаара, сеидру, лара лбаҩхатәреи луаҩреи лаамсҭашәареи зхьылмыгӡаз акгьы ыҟаӡам. Ари амилаҭ дуқәа рҿгьы культура дуны иҟан ианакәзаалак, абри асахьаҭыхцәа рылаԥш ахызаара, атеатр ахылаԥшра аҭахзар рывагылара. Ус ҟазҵоз ҳаргьы иҳаман аԥсуаа иахылаԥшуаз, аҟазара иахылаԥшуаз, аха лара даӡәыкны, абиԥара ҿыц дреиуаны, дыӷәӷәаны, баҩхатәрала деибыҭаны, лыхшыҩ цқьаны, лыхшыҩ ҵарны дҳаман. Абри шәеизара еиҿышәкааз, лара илызку абарҭқәа зегьы лара гәыкала илыдылкылон. Урҭ сара уажә иахьа Шьазина сгыланы слыхцәажәо, лара илыхәҭоу егьсзыҳәом, уи сагьалагаӡом. Дҳаман, дыӷәӷәаны дҳаман. Ари дагьҩызан, саҳәшьаԥҳа лакәын. Дышҳавагылаз дҳавагылан, ахәыҷқәа рзыҳәан дагьҩызан, дагьанын, дагьабын. Абас лара абри ауаа зегьы дреиӷьуп сҳәаӡом, аха акалашәақәа даҟан. Шьазина Агрԥҳа лгәаларшәара иазкыз адокументалтә фильм аӡыргараҿ иқәгылан ицәажәоз убасгьы ирҳәон, лара иаԥшьылгаз аус ҳаԥхьаҟагьы анарха бзиа шамоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.